أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Añár Ruáingga bafma ókkol, báiboin ókkol, dhoóñr murubbi ókkol, cóñço báiboin ókkol, zedún decór bútore asó ar decór baáre asó, dhoóñr cóñço beggúnoré dua goríyaré, monot goríyaré, sálam goríyaré, The Voice of Rohingya TV torfóttu añí onorár bái Nurul Amine aijja kessú hóbor loiyaré ailam de. Aijja óilde 2019 Eprilor 11 tarík, bíinnar hóbor. Toi Ruáingga báiyain ókkol, Rakhine State-ot Mogor army 400 foijjonto Mrauk mazé góliyaré Bormar military adde fulicor gáñthi zedún asé beggúnor mazé hámla gorí 700 Bormar military mari félaiye buli hoór, dóijje buli hoór, hátiyar kobza goijje buli hoór. Bormar military zobinor loraimma no fariyaré laásor mazé ottú plane estemal goijje buli hoór. Ar Bormar eçe ottú yó bicí moijje, Bormar military eçe ottú yó bicí moijje, Mogor military eçe ottú yó bicí moijje. Hodún moijje yián tadad hoói no farir faniye. Ar hodún mal Bormar eçe ottú yó dóra foijje, Mogor eçe ottú yó dóra foijje. Ar hodún itaráy kultu manúic dóijje, ar dutaráy kultu manúic dóijje, íin fore. Kain Thuku adde zomin tuñí hoilé añára zaniyum, Mogor military Rakhine State-ot 400 foijjonto Mrauk cóor, complete cóoror bútore góli goto hailla gútun lorai óiye. Bicí Bormís military mara giyé, bicí dóra ói giyé, bicí maló kobza gorí giyé. Laásor mazé Another Side China cóorottu military ottú plane loi zaiyaré ítarare maijjé, ehón lorai zobordos coli giyé. Añára Ruáinggar bútore hodún endilla manúic asé, hóde Mog loi Bormá loi íba lorai gorédde no, íba hóde bahána. Hóde refugee 35,000 óiye de Mogor bútore, íin hóde refugee óiye de no, íin hóde bahána. Mogottu hóde 100 mori giyói, íin moijjé de no, íin hóde bahána. Bormáttu hóde manúic dóri félaiye, hodún military mari félaiye, aijjó yó 100 foijjonto mori giyói, íin hóde bahána. Bormá de military, Bormá military adde Arkanor military, dinúa de Buddhist dinúa uggúa. Íin ziín niki añára Ruáinggar bútore hoór, íin Arkanor mazé añára Mondu Kucudon Racide Miyuni me Arkan azad óile uddúa no zaibó de manúic íin. Tuáñrare barbar hoómor, añára Ruáinggar bútore duwá Ruáingga asé, uggúa mari mori cóhid ói gólibo de uggúa asé, ar uggúa foñté foñté magibo de asé. Foñté foñté magiyaré zindigi goríbo de íte honódin Arkanor mazé azad óileyo no zaibó, azad goríballa yó no zaibó, táiballa yó no zaibó. Foñté foñté ziín niki magi magi táibo zindigir mazé, foila te magibo, bade tar fuañcé magibo, tar nati futi magibo, tar hóttor kurum magibo, magiyaré táibo de íte Bormar azador hotá hoilé guccá ói zaiboi, Bormar hotá hoilé guccá ói zaiboi, Bormar zaiyaré góliyaré cóhid óibo hotá yían guccá ói zaiboi, ítara hámica hoibó de negative hóbor ókkol Bormar mazé no zaibálla. Asé hóde mare bóle, hoóñtte asé mare de. Hóde añára Ruáingga hóde gólibo bóle, hoóñtte gólodde. Añára Ruáingga hóde incálla góli aró dec azad loibo, hoóñtte lodde. Ruáingga gólibo, hámaha moribo, hoóñtte moredde. Mani endilla hodún hóde mani asé. Íin honi hoibar né? Pakistan Saudi Arab mazé, bidecor mazé Naingkra, tar lame íin Naingkra ma táki, eriya decótte boni, ere nizor fetgúa baraibálla, nizor fuañcán loi gom gorí táibálla, zetará niki húd nize bade bafe, ítara hámica uldha cídha hotá hoór táibo. Moge maredde Arkan loibálla, Bormaye Mogore maredde Arkan no cúribálla. Mogor añárattu mara foribó de Arkanor uttor dhák loibálla. Yá Arkanor uttor dhák añára zodi loiyaré zodi eçe zodi añára bouta gai no faille, azad dec, azad koum, azad dinor uore añára eçe soli no faille, zindigibór maincór góror mazé añárattu maga foribó de. Añára diyán rasta asé. Ekkán maincór góror mazé magi moron, ar ekkán nizor azazilla, nizor koumor azazilla, dinor azazilla, nizor wotonor azazilla juddo jihad gorí cóhid óiyaré moron. Ar Ruáingga báiyain ókkol, onoráttu ziyán mone hoó yían goró. Moris cura hoó de ítattu dec no táke. Moris curaré tui hon decót ma diba? Morisor decót diba né, fiyasor decót diba né, rounor decót diba né, ununor decót diba né, cúana ica masor lesor decót diba né, adar decót diba né? Moris cura hon decót zaibo moris cura? Moris curattu dec nái. Ze Ruáingga ókkol bidecor mazé moris cura boni giyé goi, íin añárálla lorai no goríbo, añárálla cóhid no óibo. Ze Ruáingga ókkol decólla, nizor koumolla, nizor wotonolla, nizor dinolla, nizor azadilla, nizor maa boinor izzotolla cóhid óibolla redi óiye, ítara honódin añárálla ham goríbo. Étolla Ruáingga báiyain ókkol, Moge Bormare mare de ottót, Bormaye Mogore mare de ottót, tuáñra afosor mazé ezzone ezzon no maijjó, ettefakor rastat aiyóre nizor yián, nizor zaga, nizor zomir, nizor zomir, nizor zomin, nizor hók, nizor loibálla buliyóre, Mogor dóilla en ottór mazé maribálla kucíc goró goi báiyain ókkol, ettefak ettehátor sáte. Maribálla kucíc ar no goijjó, mariyaré moribálla kucíc goró, nizor wotonolla, nizor koumolla, nizor dinolla, nizor maa boinor izzotolla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hotá hoilé oddók cóñçor mazé hoi zagói fare, bekar hotá tondi hoilé honó ham no. Buzó né báiyain ókkol? Diya rasta asé añárálla. Ekkán mari moron azar lon, ar ekkán maincóre góre góre magi magiyaré zindigi borbad goríyaré nizor bóbiccotoré hótom gorí felon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Diya rastattú ziyán mone hoó yían tuáñra basó goi.